L'apelavan l'ensorcelaira. Sabe que passèt un còp a l'ostal, e demandèt jòus a la mameta, ieu, la mameta nos o contava. E l'endormèt pas. Mès pas per de qué. E las polas cantèron pendent un brave luòc, cantavan e jamai levava pas cap uòu. Un autre còp, que èra en tren de mólzer las vacas, lo rat se tornèt en sang. Citava de sòrts atal. E a Sant Ginièis, anèt quèrre de pan dins una bolanjariá, e i aviá un enfanton que plorava, e li diguèt: "Vas pas fenir de ti plorar." E aquí li diguèt, li donèron pas de pan, e aquel enfant plorèt un jorn e una nuèch. Alara se sovenguèron d'aquela femna, l'anèron quèrre, prenguèt aquel enfant entre los braces, aquò s'es fenit. Èra amont luènh, du costat de las Vinals. Èra davat a Sant Ginièis, a una fièira. E n'i trobèt un en amont que deviá èstre un ensorcelaire, li demandèt de lo prene, lo volguèt pas prene. E li diguèt atal: "Ve, ieu arribarai a l'ostal davant tus." E ve, aquel òme, amb son èga, rolèt tota la nuèch, tota la nuèch correguèt, e quand lo jorn venguèt, s'èra trachat qu'aviá tornejat al mème bocin, parce que l'autre l'aviá ensorcelat, e l'autre èra arribat a l'ostal de bona ora. Aquela d'aquí es vertat. I aviá d'ensorcelaires un còp èra. Se'n parla pas plus, ara.